King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Malugud a Ibpa, kagum ning pusu nang Jesus, at makianib king sakrifisyu ning misa mabilug a yatu. Daraun ku kekayu ing sablang isip ku, amanu, tula at kasakitan, anting kapaglarinan king kasalanan, para king pangabilug da ring sablang bininyagan, at king pangaligtas ning yatu. Pagkalub yu king kapamilatan ning pamagkalam nang bie ning Banal a Espiritu, at ding panalangin nang Maria, Indu ning Iglesia, ing bie ku kaniting patingapun, isuyu ku kekayu at karing aliwang tau. Daraun ke iting bie para karing kayadwanan da ring kekaming obispo, ring sablang apostol ning panalangin, at lalung-lalu na para king kapagnasan na ning kekaming Santo Papa kaniting kasalukuyan a bulan, ya nasa. Sagradong Pusu nang Jesus, kalinis-linisan a pusu nang Maria, patulunan ming Apostol Santiago. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mu ring kasalanan mi. King balang panaun liligtas me at kakabus ing kekang balayan a mamaus at manalig king kekang lugud at lunus, karing miyayaliwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mu kami at saupan, ikaming kekang anak daralan kasakitan, pauli ning danup, albug, silab, ayun, bagyu at sakit. Ikabus mu ring bie mi, ring pamilya mi, ring bale mi at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, Anak nang David, Banal a Espiritu, Mariang Indu ming kalinis-linisan. Talakad tamu pu. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Virgen Maria. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Ani ku, alipan ning Ginu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding pusu mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo, ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Yabe tala karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan, para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Aline and Minnie Laking Danum and family, Constantine and Blessa Pimuar and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Lakindanum and family, Jelo and Venice Lakindanum and family, Yoli Tayag and family, Jacqueline Bautista, Peter Kayanan, Conrado and Eufresina Mariano, Elisa Mariano, Lisa Lynn and Jelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermundo, Willie, Midel, Jenna, Winston, Ashley, Macy, El Sunrise, Rosario, Edgardo, Edwin, Roel, Renato Gaza, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Menaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Almario and Sikat family, Manlutak, Medina and Pulintan family, Ervin Ross, Ariel Ocampo, Cristino Ocampo, Dembert Pinlac, Ferdy Lusung, Emily Garcia, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chica Rion, Roger Arceo and family, Noli, Melvin Lagman and family, Vangie Manlutak and family, Alfredo and Alicia Kayanan, Arnel and Patrick Ocampo. Para king aldo nang kebaitan, Paul Pete Gozum. Para king kayadwanan di Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Maylin Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilio, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, Filomena Yuzon, Alicia Kayanan, Brian, Brenda, Kobe, Kurt Manlutak, Rico, Bessie, Chenchen Dueñas, BJ, Fatima Dali, Martin, Sofia, Vangie Manlutak, Randy and Napoles Sanchez, Peaches Ocampo, Eduardo Sikat, Joshua Angeles, Nina Lay Carreon, Chi and Jay Carreon, Randy and Napoles Sanchez, Gerardo Celerio Sr., Frances Joy Ocampo, Carlota Rivera. Para king kapaldanan di Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Mary Ann Aquino, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Wela and Reyel, Raquel, Rufina Bague, Natividad Ocampo, Florence Mandap, Lamberto Manlutak, Lorna Giao, John Ian Mendoza, Amorsolo Pinlac, Demetrio Sarmiento Jr., Rosario Gilas, Nedy Macalino, Stephen Martin Manlutak, Carlota Rivera, Marcelino Lagman, Jane Caburata Dungo, Christopher and family, Harold Dungo and family, Joy Gonzalez and family, Erwin Sumbillo, Richie Ocampo, Rodrigo, Josefina Juanitas, Rico Escasinas, Ernesto, Aileen Bolos. Para king kaladua di Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana Roque, Felino, Salome, Jose Tungul Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Judita Uy, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Rodolfo, Ramir, Fortunata Lopez, Jose, Maria Gasa, Jesus, Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gaza, Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro, Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Judita Uy, Lolita Tantenco, Carolina Santiago, Edna Garcia, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Jennifer, Randy, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Joselito Castro, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair Sunrise, Homie Layug, Simeon, Maria, Godofredo, Eutulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Edilberto Goschoco, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Roberto Wang, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Mariano, Escolastica Hinco, Jesus, Emerenciana Torres, Miguel, Maria Sicat, Among Damaso Hinco, Juliana, Corazon Sicat, Heinz Johann Otto Brandl, Hendrik Gottenbos, Ferdy Lissing, Carlos, Niña Carlos, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Johan Clelan Cornelio, Marcelina, Dionisio, Merlin Dalugdugan, Teresita David, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles, Norma Ross, Luz Teodora, Miguel, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Rosalina, Elena, Caleb Lorenzo, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Aurora, Castor, Maribel, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Pablo, Herminihilda, Felipe, Marivic, Antonia, Helconida, Rodrigo Lopez, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Senior, Prancer, Reggie Lag, Fortunata, Tomas, Fernando, Magdalena Pineda, Serafin, Rosalinda Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Mirna, Pablo David, Justin Ibarra, Ernin Macalino, Jimmy Sanchez, Primo Alfonso, Raymundo, Maxima David, Jose Tantenco, Teresita, Rachel David, Ben and Kevin Manlutak, Alejandro, Lourdes, Willie, Eduardo, Soping, Mariano Desguanlao, Francis Joselito Manakmul, Jose Magtoto, Jose Manyo, Purita Pineda, Angelina Magtoto, Consolacion Magtoto, Victoria, Pablo Cuenco, Renato Razon, Rina Kayanan, Preciso, Ailaria, Felisa Tarine, Marciano, Maria, Elena Socorro Ocampo, Feliciano, Macario, Elfleda, Paulina, Felipe, Flora, Macario, Eleuterio, Philip Vincent, Paul Christian, Dominga Valencia, Aurora, Jose Nuki, Maximo, Manuel, Petronila Domingo, Bening, Maxima, Junior, George Santiago, James Carl Alarcon, Cornelia, Emilio, Dionisio, Jerome, Danny Ocampo, Romel Hugo, Emerenciana, Salvador Torres, Reynaldo, Jose Flores, Luz Cunanan, Ray Ronnie, Romantes, Simona, Cristobal, Honorato Bustos, Lawrence George Garcia, Christopher Lobo, Edilberto Gosioco, Federico Dizon, Zenaida Dizon, Roland Dizon, Noel Dizon, Gina Samson, Aida Narciso, Jose Between, Guillermo, Victoria, Nel, Roel, Rosario, Maria, Pablo Senior and Junior, Doming, Dinga, Dalor, Eddie, Raquel, Goding, Floring, Alejandro, Harilan, Normando, at ding sablang maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu. Mayap a yabak mu naman pu. Pagmasusyan taya pu ngeni ing solemnidad da ring apostol San Pedro at San Pablo. Kaniting misa, pasalamatan taya ing Apung Ginu king kalam na ning kasalpantayanan, at ipangadi tamu sana king maging tapat tamu king mitanam a kasalpantayanan king Dios kekatamu ngan. At ba tamung karapat-dapat masusi karing banal a misteryo, aduan tamu ngeni ing pakalulu ning Apung Ginu karing kekatamung kakulangan at kasalanan. Itamu ngan pu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Gloria Patri. Gloria Filio, Gloria Spiritui Sancto. Amen. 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 Excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, kakapnuan meng kagalangan at banal a tula ing aldo iti, king kapagmasusyan king solemnidad da ring apostol San Pedro at San Pablo. Ing banal a kapulungan mu, atuntunan na sana king sablang bage, ing tiru ra reting pigmulan ning kasalpantayanan at katapatan king Dios. Iti aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, Dios a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kanita mu ring panaun a ita, pigmulan na lang linupig Herodes ding miembru ning iglesia. Pepatabtab ne batal i Santiago, ing kapatad nang Juan. Inyang ikit nang iti mekaibie tula karing Judio, sindu na pa at peparakap ne i Pedro. Iti milyari kanitang kapiestan ding tinape a alang lebadura. Kaybat deng dekap i Pedro, dela re king sukulan at karin de piliwas-liwas ginwardian ding apat a grupung sundalus. Siapat la katau balang grupu. Isipan nang Herodes ing iyerap ne karing memalen Judio kalabas ning Paskua. Inya menatili ya king sukulan i Pedro. Dapot menalangin lang taimtim king Dios para keya ding miembru ning iglesia. Kanitang benging bayu ne iyarap Herodes king balen i Pedro, matudtud ya pilatan ding aduang guardia. Makatali ya karing aduang tanikala. Atin mu namang guardiang makabante king pasbul ning sukulan. Kabud-abud, ing metung a anghel ning Ginu atyu kilub ning sukulan at sinlag ing sala karin. Tepik ne pago ning anghel i Pedro, ginising ne at ngana keya, "Malagwa, mibangun ka." Kanita mu rin, mebalag la karing gamat na ring tanikala. Sinabi na kanita ning anghel, "Miblas ka at isulud mu la reng sandalyas mu." Memintu ya i Pedro at ngana keya ning anghel, "Magbalabal ka at tuki ka kanaku." Tikyan neng Pedro lual ning sukulan. Makanyan man, e na balu kanita nung tutu ing daraptan ning anghel, bala na maninap ya mu. Linabas la king mumunang bante, kaybat king kadua, at ikua rang miras king pasbul a bakal a palual papunta king syudad. Mibuklat yang dili na ing pasbul at melaus lang linwal. Tinuntun la king metung a malating dalan at bigla neng likuan ning anghel i Pedro. Kanita na apibule-bule Pedro ing milyari keya at ngana, "Ngeni ku apipihu king iti tutu pin." Tinubud ne ning Ginu ing keyang anghel at linigtas na ku king gamat nang Herodes at king sablang bage tatangka rang daptan ding memalen Judio. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing anghel ning Ginu, linigtas na la ding makitakut kaya. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Ing anghel ning Ginu, linigtas na la ding makitakut kaya. Ing anghel ning Ginu, linigtas na la ding makitakut kaya. Pasalamatan ke ing Ginu king kapilan man. Labi ku e la tuknang pupuri keya. Ing Ginu yang pagmaragul ku, makiramdam kayu at tumula, ikong mayayalipus na. Ing anghel ning Ginu, linigtas na la ding makitakut kaya. Parangalan ye kambe ku ing Ginu. Miyabe-abe tayang purian king keyang lagyu. Menigapu ku king Ginu at pekibatan na ku. Karing sablang takut ku linigtas na ku. Ing anghel ning Ginu, linigtas na la ding makitakut kaya. Lumawe ka kaya at tumula kayu, at e ko mipakarine. Ing taung maliligalig king Ginu, minaus ya. At pekiramdaman ne. Karing sablang dusa na kinabus ne. Ing anghel ning Ginu, linigtas na la ding makitakut kaya. Ing anghel na ning Ginu, babanten no retang makitakut at kagalang keya. King panganib liligtas na pa. Pilasan yu at subukan ing keyang kayapan. Tumula ya ing taung keyang magsantungan. Ing anghel ning Ginu, linigtas na la ding makitakut kaya. Ing anghel ning Ginu, linigtas na la ding makitakut kaya. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kang Timoteo. E lumuat misakripisyu na ku, uling dinatang na ing oras ning paglako ku keti king yatu. Mekilaban kung mayap king pamakiligligan. Atuparan ku na ing kanakung parasan. Menatili kung tapat king kasalpantayanan. Ngeni tanggapan ku ne ing korona ning tagumpe a misadya para kanaku. At ing Ginu, ing banal a ukum, yang miputung karing korona king aldo ita. E mu kanaku, nune pati na karing sablang malugud manaya king panyatang nang pasibayu. Dapot inantabayanan na ku, at dininan sikanan ning Ginu, ban apasyag kung ganap ing amanu ning Dios karing paganu. Miligtas ku king asbuk ning leon, ing Ginu linigtas na ku king sablang marok, at ya mu rin ing miyatad kanaku king keyang kayarian. Keya ing ligaya king kapilan pa man. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika i Pedro, at babo niting batu, italakad ke ing iglesia ku, at ding pasbul ning impyernu, e re daigan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang miras ya i Jesus banda king bale ning Cesarea de Filipe, kitang na karing keyang alagad, agpang king sasabian da ring tau, ninu kanu ing Anak ning Tau? Mekibat la, ding aliwa sasabian da king iya i Juan a Maminyag, ding aliwa sasabian da king iya i Elias, at atin namang sasabing iya ing propeta Jeremias, o metung ya karing propeta. O ikayu, nganang kinutang karela, ninu aku? Mekibat ya i Simon Pedro, ika ing Kristo, ing Anak ning Dios a mabie. Nganang Jesus keya, Simon, anak nang Juan, mapalad ka, uling ing sinabi mu e menibatan king tau, nune kang Ibpa kung atsu banua. Ya mismu ing pepabalu kanita keka. At aku sasabian ku keka, ika i Pedro, at babo niting batu italakad ke ing iglesia ku. At ding pasbul ning impyerno e re sambutan. Ibie ku la keka ding susi ning kayarian ning banua. Nanu man ing e mu ipaintulut keti king yatu, e mu naman ipaintulut karin banua. Nanu man ing ipaintulut mu keti king yatu, karin man banua mipaintulut. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a abak kekayu ngan. Anti pu ning sinabi ku nandin, pagmasusyan taya ngeni ing solemnidad nang San Pedro at San Pablo, reng aduang asias na ning Santa Iglesia, deng aduang pundador, ne pu, the two great pillars of the church. E ku balu nung e ko magtaka if they are really great persons, and great pillars of the church. Obat piyabe da la mu king metung a piesta. E pu. E no man talagang mikaluguran rening adua, they don't have their own feast day, pero piyabe da la dening adua. Minsan kanu atin pung matuang kwentu, kitnan ding metung a obispo inyang piesta da rening adua, obat pin piyabe do king metung a solemnidad mu, i San Pedro at San Pablo. Ing pekibat na kanu ning obispo, anya kanung mabibie la keti king yatu, rening adua, maralas lang e mikasundu. Di pu. Kareng sulat nang San Pablo, mayayakit iti, babanggit iti ing e ra pamikaintindi karing bage-bage inggil king kasalpantayanan, kalupa na ning circumcision, makanyan, ampo pang table fellowship, nung ninu ing miyabe at ing miligtas king kapamilatan na ning grasya ning Dios, ne pu. Ngana niting obispung kitnan da, nung keti king yatu kanu maralas lang e mikasundu, king banua piyabe no ning Apung Ginu, ne pu. Anya sa't metung la mu piesta. At least sana, ngening aldo iti, mikasundu la, ngana. At least ngana king aldo iti, e la mipate, miyabe la. Pero tutu pu, dakal la pamialiwa reting adua. Kareng pung gamat da mu, i San Pedro, sane lang magobra, siguru dakal ya kalyu, ne pu. At sane yang manasan, malanam ya gamat. I San Pablo, mangalambut la reng gamat na, uling ing tatalnan na libru, papil, ballpen, susulat ya, Pariseo ya, ne pu. Ing yatu nang San Pedro, atyu king pamilya na at king bangka na. Samantalang i San Pablo, ing yatu na atyu king kareng libru na, king pamamasa na, mekad pane yang atyu king library, ne pu. Saint Peter knew personally Jesus, uling tikyan ne for almost 3 years. I San Pablo never met Jesus personally, ne pu. Mekonberti ya mu. At king kasalpantayanan para kang San Pedro, karen mung Hudyo, i San Pablo pati ring Hentil o ring pagano pwede lang ikonberti at pwede dang aranasan ing kaligtasan. Some say, i Pedro conservative ya, makaluma. I San Pablo progressive ya, agresibo ya. Siguru pin anyang mabibie la keti king yatu, e la mikasundu, mekad e re buring balang metung, ne pu. Pero makasiguru ku pu, parehu deng liguran ing Ginung Jesus, ne pu. Parehu deng liguran, parehu deng penaral ing mayap a balita, at e makanyan-kanyan ing denasan da king pamanaral da king mayap a balita. Dimdam taya ing mumunang pamamasa, mekulung ya pa i San Pedro, maralas. I San Pablo ngana, yang kayang balamu summary ning kayang journey, ne pu. Misyonero ya, "I have fought a good fight," ngana. Maralas makonfronta ya, maralas manganib ya naman bie. Dening adua, parehu deng teya ing bie ra para king Ginu. I San Pedro pinaku deng makabaligtad, makapatiwarik, ne pu. I San Pablo tibtab de batal, ne pu. Agyang dakal la pamialiwa, tune reng liguran ing Ginu. And if Peter is our first leader of faith, Paul defended the faith brilliantly. Lalu na kareng miyaliwang lugal. Maralas manga-reject ya, ne pu. King ebanghelyu tamu pu, dimdam tamu, ngana ning Ginu, "Pedro, babo niting batu, italakad ke ing iglesia ku," ngana. Peter, tiparan na iti. Tiparan nang Pedro iti. At pekilaban nang masalese San Pablo iti. At anggaman ngeni, Makatalakad ya ing Santa Iglesia. Matatag. Malino karening adua, San Pedro at San Pablo, king aliwa ila ing pamuntuk ning Santa Iglesia, nune ing Ginu. Ing Apung Ginu, ing mitalakad kaniti, anya pin matatag ya pangatalakad. Agyang dakal ne delanan kapagsubukan, ne pu, eskandalo, miyayaliwang krisis at problema ing Santa Iglesia, miyayaliwang kapanyiran. Ngana ning Ginu king Ebanghelyo, ding pasbul ning impyerno e re sambutan, which is true. Tutu. Agyang dakal ing mengapalyaring e masanting king Santa Iglesia, e milub i Satanas. Nya anggang ngeni, makatalakad ya ing Santa Iglesia. Nung gawa yang tau iti, maluat neng mituag, ne pu. Dapot dapat ne ning Apung Ginu ing pangatalakad na, anya pin kapilan man e ya mituag. Ing isipan ku pu nung apansinan yu, neng kai pauli da reng differences tamu, lalu yang maging matatag ing nanumang komunidad, lalu na ing Santa Iglesia, ne pu. Pepakit da iti reng adua, San Pedro at San Pablo, agyang dakal la pamialiwa, dakal la mekonberti king kasalpantayanan. Anyang magumpisa la pa, dakal no reng dinalan a makiramdam karela. But today, billions na la reng Katoliko, reng Kristiyano. Ing isipan ku nung ing Santa Iglesia, atin ya mung San Pedro, conservative, makaluma. Baka e ne sinulung o e melalam ing pamanintindi tamu king kasalpantayanan, ne pu. Baka ngeni e tala akakit reng babaing mamasa, mag-serve deng kayanakan, kanita patriarkal ya ing Santa Iglesia. O siguru anggang ngeni Latin ngan pa ing misa tamu. On the other hand, nung ing Santa Iglesia, purus ne mang San Pablo, progressive, aggressive, liberal, mekad ala yang stability ing Santa Iglesia, ne pu. Ala yang karatunan, ala nang mali kareng liberal-minded, ne pu. E gana-gana ustu, subject king pamipate. So we need Peters to keep us stable in faith, ne pu, and firm with our gospel values, ne pu, king tiru na ning Ginu. And we need also Pauls to keep us going, ban sumulung tamu and open to changes, makabuklat king nanuman pamagbayu. Ing importante pu, we need to strike the balance ban makilala lalu ing kaburian na ning Apung Ginu, ban makilala lalu ing tuturu na ning Apung Ginu kekatamu. Nung tutu iti king Santa Iglesia at mengapalyari iti king Santa Iglesia, tutu mu naman king balang pamilya o king balang parokya. King pamilya ating conservative, ne pu, reng pung pengari, reng makatua. E wari reng aliwang kayanakan ngara, ing balu da reng pengari o makatua, panaun na pang Apon, ngara, ne pu. Pero we need the wisdom of the old. Ban kanita e makalingwan ing tungkul king kasalpantayanan o ing tuturu na ning Apung Ginu. But old people need to listen to the young too. Den namang kayanakan, neng kai aliwa la pamisip deng anak, kailangan tamu ing energy da, ing initiative da, ing bayu dang ideya. But they have to be guided vigilantly by the old mu naman. King parokya makanyan mu naman, ne pu. Importante la ring makatua na ning balen ban e makalingwan ding mangasanting a karanasan tungkul king kasalpantayanan. Uling aranasan da iti, aranasan de ing Apung Ginu. Pero importante la naman deng kayanakan ban ating pagalo karing mangasanting dang ideya at karanasan ding mangatua. Tutu, ating mangatuang masyadung istriktu, masyadung conservative, ne pu. At atin naman kayanakan a masyadung liberal. Ala nang pigil king buri dang gawan. So we need to strike the balance, ne pu. Makananu, sana mabiasa tamung makiramdam king balang metung. E wari ing susulung na ning Santa Iglesia yan, synodality. We have to listen to one another, communio. Dapat ing komunidad yang maralas mararamdam. Makiramdam ban apisabian nung nanu ing malapit king buri na ning Apung Ginu. Makiramdam ban apisabian nung nanu ing masanting para king Santa Iglesia. Ne pu. Ngening piesta nang San Pablo at San Pedro, pasalamatan taya ing Apung Ginu king grasyang pagkalub na king Santa Iglesia manibatan pa kanita, ne pu. Di San Pedro at San Pablo, meging tapat la king Ginung Jesus, angga king kamatayan. Sana pu itamu apakiapusan tamu ing katapatan da king Apung Ginu at king Santa Iglesiang tinatag na ning Ginu. At kapamilatan da rening adua, ing panalangin nang San Pedro at San Pablo, akit tamu sana, ne pu, ing grasya ning pamialiwa. Ing grasya ning pamialiwa. Sana e mu muli iti king pamitunggali mu. Sana ing pamialiwa e mu muli king pamipate mu. Sana muli iti king mas malino pamanintindi at pamaglalawe king buri na ning Apung Ginu, king balang metung, king balang pamilya, at king kekatang parokya. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kaniting kapiestan ding apostol Pedro at Pablo, aduang asias ning Iglesia, manalangin tamu kang Jesus, ing Anak ning Dios, at nga tamung makibat, Ginu, antabayanan me ing kekang balayan. Ginu, antabayanan me ing kekang balayan. Ginu, gewa me i Pedro ing magliligo asan, metung a magliligo karing tau. Mitubud kang bayung apostol ngeni, ban dakal la ring makaramdam king kekang amanu, inya ngaming manalangin. Ginu, antabayanan me ing kekang balayan. King dagat-dagatan, inutus mung manahimik ing angin, ban ing bangka ring alagad e ya lumbug. Ipaglualu me ing kekang Iglesia karing bagyu ning kasalukuyan a panaun, at pagkalubanan mung sikanan ding keyang mamuntukan. Inya ngaming manalangin. Ginu, antabayanan me ing kekang balayan. Kaybat mung sinubling mebie, tinipun mung makapadurut kang Pedro ring sasalpantaya keka. Anting mayap ming pastul, tipunan mo ring sabla mung balayan king metung a kawan, inya ngaming manalangin. Ginu, antabayanan me ing kekang balayan. Tinubud me ing kekang apostol Pablo, ban ipanaral ing mayap a balita karing pagano. Bustan mung dasnan ne ning kekang mensahe ing balang lelangan, inya ngaming manalangin. Ginu, antabayanan me ing kekang balayan. Pigkatiwala mo king kekang Iglesia ring susi ning kayarian. Ibuklat me ing pasbul ning banua karing anggang sasalpantaya king malugud mung lingap. Inya ngaming manalangin. Ginu, antabayanan me ing kekang balayan. Ginung Jesus, kambilan me ing kekang Iglesia, papanatilian mung mabie ing kekaming kasalpantayanan, at bustan mung sumulung ing diwa ning komunidad kekami ngan. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, mantabe sana ing panalangin ding banal a apostol San Pedro at San Pablo, kaniting ain a ume ming idaun king banal a lagyu mu. At saupan na kami sanang maging matampa king sakripisyung ume nang migampanan king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, uling birian mu kaming mipamatula karing nuan a apostol San Pedro at San Pablo, kang Pedro antimong pamuntuk ning kasalpantayanan a sukat ming bitbitan, at antimong talatatag king bayung kapulungan mu karing palipi ning Israel, kang Pablo anting matalas nang talapanaral ning katutuan mu, at antimong talaturu ampon pantas a tutuburan mu karing pagano a ausan mung sasalpantaya keka. King makayaliwang obrang gimpanan da, ikua reng tinatag ing metung a pamilya para kang Kristo, pepangaintuliran da ing pakamal na ampon kagalangan ning meto yatu, a miputungan lang miyagnan king korona ning tagumpe. Uli nita, kambe ding sablang banal at anghel, parangalan da kang e kamasa, alang tuknang ngamingan pupuri. Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli, caeli et terra, gloria tua, gloria tua. Hosanna in excelsis, Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan la, at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita ipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Angga na king datang ka. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, lalung-lalu na i San Pedro, San Pablo, at Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ing marok, Ibpa mi atsu ka banua. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan ampon pisanmetung a agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Yampang taya ing waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis, dona nobis, dona nobis pacem. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ya ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Samban ye ing Ginu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ikaming sinese mu king banal a sakramento ning katawan at daya nang Kristo, mibie-bie kaming matampan timong galame ning banal a kapulungan mu. Ban king pamagparati mi king banal a pamisulu-sulu at kasalpantayanan a miraras kekami ibat karing apostol, maging metung kami pusu ampon kaladua, at dana nang tetagan ning lugud mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu para king announcement. Mayap a abak pu kekatamu ngan. Mumuna pung dili, atin tamu pung second collection kaniting aldo, kaniting aldo ning solemnidad da ri San Pedro at San Pablo, para king Saint Peter's Pens, a lilikuman king mabilug a yatu balang ka-29 ning Hunyo. Deting pondu magamit la kareng miyayaliwang proyektu na ning Santa Sede. Kadua, ngening Domingo pu ing tauling misang pang-Domingo, bayu ing umpisa na ning Dalo Baryo, Novena ampon fiesta na ning kekatamung patulunan. Ala tana pung regular chapel mass schedules karing baryo, mag-umpisa next week, July 5, 2025, aldo Sabado. Kanitang aldo mu ring ita, July 5, mag-umpisa ya ing kekatamung Dalo Baryo, kapamilatan ning pamandakit king larawan nang Apung Tiago, king bale da pu ri Brother Rolly Flores, karin king Sitio Virgen de los Remedios. Mikit-ikit tamu pu keni king pisamban itang 2:30 ning gatpanapun at agagnan-agnan magpapunta king bale da ri Brother Rolly, ban dakitan ya ing larawan nang Santiago. Antimo naman para king pamagmasusi king Dalo Baryo, ding kekatamu pung media ministry, mamisali la pung tarpaulin na ning larawan nang Santiago, malyari tamung isabit karing kekatamung pibale-bale, lalu na pu tang dumalo ya karing kekatamung baryo i Santiago. Malyari kayu pung makiadwangan karing miyembru na pu ning media ministry para karening tarpaulin a makialagang 100 pesos balang metung. Financial report for the month of May 2025. Para king general funds, total collection of 219,421 pesos. Less expense of 218,122.14. Para king funds held in trust, total collection, 27,405 and 50 centavos. Less expenses, 16,000. Para atin mu naman pung expense ibat karing GF savings na 130,000 pesos. So total collection, 2,486,826.50 centavos. Less expenses of 364,122.14. So, atin ya pung mitagan, atin pung deficit, 117,295.64. Para king cash and bank, May 2025, general fund, 1,636,551.65. King vocation, 432,870.74. King BUB, 359,314.01 centavos. King cemetery, 248,198.26. At king kordero, 500 pesos. Dagdag la pu ring income ampon interest and deposits. King general fund, 735,090 pesos. King vocation, 15,500 pesos. BUB, 11,000 pesos. Cemetery, 48,580 pesos. Ing total ibat karing kekatamung cash on bank in May 2025, 3,487,604.66. Less expenses, ibat karing general funds, 362,939.64. King vocation, 10,745 pesos. King cemetery, 20,000. So ing cash end on May 31, 2025 is 3,093,920.02. So total cash invested, 1,500,000 pesos. Then grand total, 3,508,702 pesos point 01 centavos. Dakal pung salamat. Nung atin kayu pung kutang king financial statement, i-post la pu ketang bulletin board keta. At nung atin kayung kutang, e ko balung pakibatan, ne pu. Mangutang na kayu pu karin kang Tita Sel, ne pu. Talakad ta pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu.